Mba'éichapa che hermanokuéra? Oñe'ẽ, oñeme'ẽ peẽme peteĩ maitei enterovetévape. Iporãitei che hermanokuéra ikatu haguére ñaime hína ko'ápe. Péicha ikatúta hína ñañemokyre'ỹ ha ikatu avei jaadora Jehovápe oñondivepa. Así que bienvenido mante enterovetévape ha avei ñande hermanokuéra avei jeconectáva hína por Zoom avei ñame'ẽ chupekuérape bienvenida avei. Ko'ág̃a che hermanokuéra, poinvita enterovetévape ikatúma guive ñañembo'ymi ha ñañepyrũ hag̃ua japurahéita Jehovápe pe purahéi número 84 ojetituláva Jaservi oñekotevẽhápe, ojetitula ojeipyguapýva Mateo capítulo 3, 9, versículo 37 ha 38. Upéi katu jajedirigíta Jehovápe ñembo'e rupive. Jehová, lo estoy muy agradecidos katu haguére ko ka'arúpe, roime'ápe nde rógape ha rohechávo mba'éichapa umi hermanokuéra ovy'ajoa oĩva pende rógape. Rovy'aiterei Jehová porque jahecha mba'eichaitépa Jehová nderayhu ha oñeha'ã meme oaprendévo ndehegui Jehová. Roikuaa ke ko'ã mba'e nde reme'ẽva oréve diprovécho oréve Jehová ko'ã ko'ã tiémpope. Ha'eháicha pe tembi'u hi'oraitépe Jehová, nde reme'ẽva hína oréve ikatu hag̃uáicha día tras día rosegi roñenkarama Jehová ko upe nde promesakuérare, upe nde amistáre, ha péicha ikatu hag̃uáicha rosegi oñondivepa Jehová ko ko tape iporãitéva nde rechukáva oréve hína Jehová. Por favor, ebendecíkena nde Ruete hermanokuéra, hasykatumíva hína, oiméva hógape, ikatu hag̃uáicha ko'ẽrõitéma oime porã jey hag̃ua hikuái Jehová. Evasákena avei enterove hermanokuéra orekótava parte, ikatu hag̃uáicha cada uno ojapópe péicha Jehová roaprende hag̃ua heta mba'e chuguikuéra ko este día. Avei Jehová, ojerure nde Espíritu Santo, roime hag̃ua takuatýpe, péicha Jehová opa mba'e rohendútava ko este día, ikatu hag̃uáicha opyta oréve ha umi momento roikotevẽhápe romoĩ hag̃uáicha en práctica Jehová. Rojerure avei ndéve perdón, ehasákena por alto umi mba'e rojavy haguépe Jehová. Ha ore Rey Jesucristo rérape roheja pe ko arreglo rejapo va'ekue ko reunión rupive, ha hérape ro'e ndéve amén Jehová. Jareko peteĩ reunión iporãitereítava ko este día che hermanokuéra. Primerorã ñañepyrũta hína jahecha upe tesoros oĩva Ñandejára Ñe'ẽme. Ndépa sapy'ánte ndekyhyjéva o yma eñepyrũ ramópe, ejebautisa ramópe, térã eñepyrũ pe ñe'ẽ Jehovágui ndekyhyje'imi? Sapy'ánte ja'e ajépa ndaha'éi la ñe'ẽkuaaitereíva. Térã ñande tuicha riréma, jajebautisa riréma katu sapy'ánte ha'e'oínte ñe'ẽkuaaitereíva ajépa ha ñandekyhyje'imi. Bueno, Jeremías oiko va'ekue péicha avei, péro Jehová oipytyvõ chupe. Peikuaasépa mba'éichapa Jehová oipytyvõ chupe? Bueno, ja ko tesóro rupive oñemyesakãta ñandéve mba'éichapa Jehová oipytyvõ ha omombarete chupe ikatu hag̃uáicha opredika upe inotísia porã. Avei che hermanokuéra jahecháta pe óro ku'i oĩva la Bíbliape, según Jeremías capítulo 2 versículo 28-pe, jahecháta mba'épa ñaaprende Jehová he'i va'ekue umi judío naiñe'ẽrendúivape. Ajépa? Mba'éichapa Jehová ombo'e ha'ekuéra rupive ñandéve g̃uarã umi enseñanza iporãitereíva. Upéi jahecháta avei pe lectura, según Jeremías 3, 14 al 25, ajépa? Ñaaprendéta avei ñande predikasiónpe g̃uarã mba'éicha ikatu ñañedesenvolve. Ñambo'e porãve hag̃uápe avei jahecháta diferentes cursos bíblicos, perdón, diferentes temas. Jahecháta mba'éicha jajapo pe primera conversación, upe jahecháta avei mba'éicha jajapo pe revisita, ha avei jahecháta mba'éicha jajapo umi discípulo avei ajépa. Así que iporãitereíta avei cada uno japrestáramo atención péa ko púntope, ya que ñandepytyvõitereíta avei. Ha jaiko cristiano teícha, jahecháta peteĩ video iporãitereíva, peteĩ dibujito'i rupive, ha enterovete ikatu ñaaprende péagui mba'éichapa ñande hína avei ikatu ñandepy'aguasu ojapo haguéicha avei Jeremías. Ha mba'éichapa Jehová ñanembo'e enterovetévape ko'ã dibujito jahecháramo umi mitã'ípe guarã ojejapóva rupive avei. Ha upe ñadefende ñande esperanza py'aguasúpe. Avei ajépa jahecháta peteĩ video rupive mba'éichapa ikatu enterovetéva avei ñañedesenvolve jakontesta ha ñadefende hag̃ua upe ñande ñande creencia ajépa umi mba'e jetu'úvape sapy'ánte otoka avei ñandéve. Así que che hermano-kuéra, péicha jareko ajépa peteĩ pantallazo jahecháramo g̃uarã ajépa mba'épa la jahechátava ko este día. Ko'ág̃a ñañepyrũta upe tesoros oĩva Ñandejára Ñe'ẽme ha jahejáta upéva ñande hermano Juan cárgope. Ani rekyhyje chuguikuéra, che aime nendive. Iporãiterei che hermanokuéra, el nuevo libro que vamos a estar analizando, el libro de Jeremías. Ko'ã semana nos toca del 1 al 3, pero bueno, va a ser un libro muy interesante. ¿Y qué les parece si vemos el video? Jahechamína pe video mba'érehepa oñeñe'ẽ Jeremías. Mba'érehepa oñeñe'ẽ lívro de Jeremíaspe? Jehová ojevale va'ekue Jeremías rehe oskrivi hag̃ua peteĩva umi lívro ipukuvéva oĩva la Bíbliape. Ko lívro ningo oreko heta profesía, péro omombe'u avei umi mba'e ohasa va'ekue proféta Jeremías ha mba'éichapa oñeñandu va'ekue. Jeremías túa ningo saserdóte va'ekue, ha Jeremías onase mboyvéma voi, Jehová oiporavo va'ekue chupe ojapo hag̃ua peteĩ traváho espesiál. Jeremías heta oinvestiga ha ostudia umi istória, upéicha rupi hesakuaitépe omombe'u va'ekue umi mba'e. Ha'e oskrivi va'ekue avei Primero ha Segundo de los Reyes ha Lamentaciones. Ha'e oreko va'ekue 25 áño rupi Jehová onombrárõ guare chupe proféta áño 647-pe ántes de Cristo. Upérõ ojapo 90 áño rupi ojejagarra hague pe rréino nortéño oĩva Israélpe. Upe épokape ijetu'ueterei va'ekue la situasión, pórke umi ótro paisgua oiko vaipa ojagarrapaségui umi território. Jeremías oservi va'ekue 67 áño rupi kómo proféta, áño 580 antes de Cristo peve. Ha'e oñepyrũ va'ekue oservi kómo proféta ogovernárõ guare Josías, upe rréi ivuéno va'ekue. Upéi ogovernáma umi rréi iñañaitéva hérava Jehoacaz, Jehoiaquim, Joaquín ha Sedequías. Jeremías oservíma va'ekue 40 áño kómo proféta áño 607-pe antes de Cristo, oñehundírõ guare Jerusalén ha pe témplo, ha umi judío hembývape ojeguerahárõ guare Babilóniape. Upéi ojegueraha Jeremíaspe Egíptope, ha upépe ha'e osegi oservi Jehovápe kómo proféta. Lívro de Jeremías oñeterminákuri áño 580-pe antes de Cristo, 27 áño oñehundi haguépe Jerusalén. Upe tiémpope avei proféta Nahúm, Habacuc, Abdías ha Ezequiel oskrivi va'ekue umi lívro oraháva héra. Proféta Daniel avei oiko va'ekue upe épokape. Péro ha'e otermina ilívro áño 536 rupi antes de Cristo. Lívro de Jeremías oreko 52 kapítulo. Umi mba'e oskrivi va'ekue pe lívrope oordena por téma ha ndaha'éi va'ekue orekóva enkuénta umi fécha. Pe primer kapítulo omombe'u Jehová ojevaleha proféta Jeremías rehe ome'ẽ hag̃ua peteĩ mensáhe de kondéna ha peteĩ mensáhe de esperánsa. Kapítulo 2 guive 24 peve omombe'u Jehová okastigataha umi oikóvape Jerusalénpe ojapo haguére heta mba'e vai, por ehémplo, ha'ekuéra omomba'eguasu va'ekue ta'anga ha iviolénto. Jehová he'i kuri Jeremíaspe ojoka hag̃ua peteĩ jarrón ohechauka hag̃ua mba'éichapa okastigáta Jerusalénpe umi mba'e vai ojapóvare. Capítulo 29 guive 34 peve ome'ẽ esperánsa umi judío iñe'ẽrendúva oĩvape Babilóniape. Jeremías omomandu'a chupekuéra Jehová ogueraha jeytaha chupekuéra Jerusalénpe, ha okumplitaha pe kompromíso ojapo va'ekue David ndive ogoverna hag̃ua opa árare. Ha upe goviérno ojapotaha hustísia ko yvy tuichakuére. Reikuaápa pe lívro de Jeremías oipytyvõ hague proféta Daniélpe oikuaa hag̃ua Jerusalén opyta reitaha 70 áñore ha upéi Ñandejára puévlo ojeliverataha? Heta kapítulope oñemombe'u mba'éichapa Jeremías py'aguasúpe omombe'u Jehová mensáhe ojepersegi mbaretéramo jepe chupe upévare. Capítulo 36-pe, Jeremías odikta isekretário Barúcpe umi mba'e Jehová he'íva ojapotaha ipuévlore ha umi ótro tetã kóntrape. Rréi Jehoiaquim ohendúvo upe mensáhe, ojagarra oikytĩmbaite pe rróllo ha opoi tatápe. Péro Jehová ojerure Jeremíaspe oskrivipaite jey hag̃ua umi mba'e ha'e he'i va'ekue. Capítulo 38 omombe'u rréi Sedequías ontrega hague Jeremíaspe iñenemigokuéra pópe, ha ha'ekuéra opoi Jeremíaspe peteĩ póso orekóvape tuju. Péro peteĩ Jehová siérvo hérava Ébed-Mélec onohẽ chupe upégui. Lívro de Jeremías oreko heta mensáhe pohýi Jehová oskrivika va'ekue Egipto, Filistea, Moab, Ammón, Edom ha Babilonia kóntrape. Ko'ã tetãme oñekondena va'ekue oñemoĩ haguére Jehová puévlore. Jeremías omombe'u heta mba'e oiko va'ekue itiémpope, umíva apytépe mba'éichapa ojeiko Jerusalénpe oñehundi mboyvemi pe siuda, mba'éichapa Babilonia ohundi upe siuda ha mba'épa oiko Jerusalén oñehundi rire. Releekuévo lívro de Jeremías, ehecha mba'éichapa Jehová okondena umi iñañávape péro ome'ẽ esperánsa umi ifiélvape. Mba'éichapa Jeremías osegi va'ekue iñasignasiónpe ohasáramo jepe heta mba'e ijetu'úva ha mba'éichapa Jehová opromete omoĩtaha peteĩ goviérno ojapótava hustísia ko yvy tuichakuére. Iporãiterei che hermanokuéra, ¿no es cierto? Ha ko'ág̃a ñande jaguereko peteĩ panorama completo de la situación y cuánto nos vamos a beneficiar. Pero realmente ha'e iñinteresante ha avei ha'e peteĩ bendición, peteĩ jopói de parte de Jehová, ñande guarã, ¿no? Que vamos a poder disfrutar de este ejemplo para nuestro beneficio, para distintas situaciones que pasemos, ¿no es cierto? Bueno, pudimos ver un poco al principio de este video lo que nos tocaría, ¿no es cierto? ¿Cuál era la situación de Jeremías? ¿Qué era lo que tenía que hacer? Le tocó dar un mensaje sencillo, fácil, ¿No es cierto que no? Bueno, Jeremías ome'ẽta kuri chupekuéra peteĩ mensaje oñekondena hag̃ua chupekuéra. Entonces ha'e peteĩ mba'e ojoguáva pe ojehúva pe Jonás ejemplo, ¿no es cierto? Pe jahecha va'ekue fin de semana ohasa va'ekue. Pero Jeremías oñe'ẽ itúva, a diferencia de Jonás. Oñe'ẽ itúva Jehovándi ha omombe'u mba'éichapa oñeñandu, cómo se sentía. Y nosotros tenemos el privilegio de poder ver cómo se sentía en ese momento. Así que veamos cómo se sentía en Jeremías capítulo 1, versículo 6. Mba'éichapa oñeñandu. He'i, Péro che ha'e, Anína Ñandejára Jehová regovernáva opa mba'e, che ningo chemitãiterei gueteri ha nañe'ẽkuaái. Ndaha'éi piko che hermanokuéra opavave ñañandúva péicha, hermanos ha hermanas? Ndaha'éi piko japredika potaitéva ha hi'ári jakyhyje, no es cierto? Rokyhyjéma voi ñañe'ẽ hag̃ua umi ndajaikuaávandi. Ha avei para colmo, ñane compañero nos avisa de que pe ogajára ndogustaiha umi testigo de Jehová. ¿No es cierto que ahí tenemos más miedo aún? Ha ko ejemplo iporã avei ñande guarã ha justamente ñanepytyvõ japredika porã hag̃ua. Jahechamína pe otro texto ositava ko parte. Jeremías capítulo 1, versículo 8 al 9. Ápe he'i, Ani rekyhyje chuguikuéra, pórke che, Jehová, ha'e ndéve, che aime nendive rosalva hag̃ua. Upéi Jehová oipyso ijyva ha opoko che jurúre. Ha Jehová he'i chéve, Amoĩma che ñe'ẽ nde jurúpe. Pehecha che hermanokuéra, ko ejemplo bíblico oñedestináva ñandéve guarã, ¿no es cierto? Y en este ejemplo vemos cómo se sentía Jeremías al dar este mensaje tan difícil. Y nosotros muchas veces tenemos que dar este mensaje, tenemos que hablar sobre Jehová. Pero Ñandejára oasegura ñandéve de peteĩ mba'e, ¿no es cierto? Ñañembo'éramo Jehovápe, ñañembo'éramo Ñandejárape, ha'e ñanemombaretéta ha he'i que ñanemokyre'ỹta. Y en su experiencia, hermanos, ¿no les ha pasado a ustedes en ciertas situaciones donde se ha expuesto y han tenido que enfrentarse a demostrar su fe o han tenido que defender la palabra de Dios? ¿No es cierto que en ese momento sintieron que Ñandejára omoĩ nde jurúpe ñe'ẽ? ¿No es cierto que sí? Bueno, jahecha pe siguiente imagen ko'ág̃a. ¿Qué podemos ver? ¿Cuál es la cara del hermano? ¿No es cierto que realmente tiene miedo de predicar? Bueno, upearã tekotevẽ jajapo Ñandejára ñe'ẽ he'íva. Podemos ver que está realmente asustado el hermano. He'i, Ejerovia Ñandejárare nde py'aite guive ha ani ndejehénte. ¿No es cierto que nos ha pasado a veces de salir disparados hacia la predicación, no pensar en lo que vamos a decir, no hacer una oración a Jehová? Y a veces estamos tocándole la puerta a la persona y no tenemos ni idea de lo que le vamos a hablar y vemos qué surge. Bueno, justamente ko atalaya he'i, Ejerovia Jehová ha ani ndejehénte. No creamos que nosotros podemos hacer lo que manejar la verdad y darle a la persona como nos salga. Nosotros estamos entregando un mensaje muy importante, ¿no es cierto? Entonces, nemandu'áke hese opaite nde rapére ha ha'e omyesakãta ndéve nde raperã. Upévare, che hermanokuéra, jaseguíkena Jeremías ejemplo y en ningún momento nos olvidemos que Ñandejára oĩha ñanendive. Gracias, mante Juan. Katu haguére rejapo péva ko parte ha iporãiteve ñanemokyre'ỹva enterovetévape ajépa. Katu hag̃uáicha jadisfruta añetehápe ñande upe ñande asignación de predicación Jehová ome'ẽvare ñandéve. Ko'ág̃a jasegíta pe parte oroku'i oĩva la Biblia-pe ha jahejáta ñande hermano Humberto cargo. Añetehápe ke óro ku'i ikatútava ñaguenohẽ jajépa. Ñane tiémpo rõguáicha hína. Jahechamína Jeremías 2:28 mba'épa he'i ñandéve ha peteĩ lector jajépa. Ñanemíta Ceciliape. Ha moõiko oime umi dios rejapo va'ekue nemba'erã? Toúna hikuái ha tandesalva rehasa asy tiémpope, Judá, pórke umi nde dioskuéra hetaiterei, hetaháicha umi nde siudakuéra. Péicha añetete Cecilia, péa la ojehecha va'ekue hína Israel tiémpope oĩrõ guare Jeremías, ajépa. Ha mba'épa ñaaprende Jehová he'i va'ekuégui umi judío naiñe'ẽrendúivape? Mba'ére he'i chupe péicha? Mba'e la he'ise va'ekue Jehová? Según pe atalaya ojesitáva upépe. Ápe, Jael. Haguéicha Apocalipsis, ñande jaikuaa porã que Jehovápe añoite jaadora va'erã porque ha'e ñandeapo. Así que nañamomba'éi va'erã no umi líder político, religioso ha umi famósova, porque jaikuaa porã que ha'e añoite omerece la gloria. Péicha añetete. Informa Matías. Kóva ñanemopensa ko tiémpope heta mba'éichapa heta oadora umi este umi famosokuéra, ha'éramo de jugador de fútbol, tecnología umíva. Upéva chemopensa que ag̃aite oñepyrũta hína el mundial. Entonces ndaivaíri jahecha el fútbol, pero ñañatende va'erã mba'éicha pono ova la gente actitud ñanderehe ha mba'e tiempo ñande ikatu jadedika. Péicha ciertoite. Eh, Ismael. Ñakomentáma vaicha upeichaite ajépa, péro ápe ja'eko Deuteronomio 5 al 6 ha upe 10, por ejemplo, opakuetéi, péro che mba'e porãiterei umi che rayhúva ha okumplíva ni che léi. Che mba'e porãta mil generación peve. Ha upéva osignifika ke Jehová siémpre imba'e porãta ñanendivéi, ñamoĩ chupe primer lugár jaadora hag̃ua chupe. Ciertoite péicha Ismael. Añetete upéva. Ha upémarõ jahechakuévo jajeubikáma pe tiémpope, jahecha ko lectura jajapo va'ekue kua ko semana ha osẽ hína pe porandu he'íva mba'eichagua oroku'ípa retopa ko semana. Sí, Pepe Carmen. Sí, che chegusta la he'iha Jeremías 3, 22 he'i, Peju jeýna che rendápe che ra'ykuéra, pepu'ã va'ekue che rehe, che amongueráta pene korasõ irrevélde, ha ore añetehápe roĩta ko'ápe roime rojúma ne rendápe pórke nde Jehová ha'e Ñandejára. Che gusta ko texto ya que jahecha moõitépa og̃uahẽ pe empatía Jehová orekóva, a pesar de toda la traición escrita antes, Dios no busca la venganza, sino más bien pe restauración. Nde'íri lo voy a castigar, sino los voy a sanar. Entiende que la rebeldía de su pueblo es en el fondo una enfermedad que lo lastima a ellos mismos y se ofrece como el médico. Péicha añetete, Carmen. Jael, no, amo ya me mira. Sí, Marianela. Siguiendo con el comentario de Carmen del 3.12, chemopensá mba'éichapa ikatu ñanepytyvõ ko relato ñaperdonakuaa. Porque ko relato ñanepytyvõ jajepy'amongetava'ekue mba'éichapa Jehová ñaneperdona. Ha jaagradecéramo ñande py'aite guive Jehová ñaneperdona haguére, upéva, bueno, ñanemomýita ñaperdonakuaa hag̃ua ñande rapichápe. Cierto, upeichaite. Ág̃a si jame'ẽ Jael. Capítulo 2, versículo 6. Pe profeta Jeremías rupive Jehová omoñe'ẽ umi israelítape, porque oikuaáramo jepe Ñandejára réra noñeporandúi moõpa oĩ Jehová piko. Ha'ekuéra noñekonsentrái ipropósito ha ndohekái hikuái guía. Upéva chemopensa adesidi jave peteĩ mba'e iñimportánteva térã michĩva, añeporandu piko moõpa oĩ Jehová. Moõ ahekápa iguía ha umi principio bíblico chepytyvõva adesidi porã hag̃ua? Bueno, Taha'e ha'éva la capacidad arekóva térã pe experiencia iñimportante asegi ajesegura mba'épa oguerohory Jehovápe ha upéi acepta iconsejo. Ciertoite ha'e upéicha. Sí, David. Jeremías 1.19, finaliza con capítulo 1. Jehová ocomisioná a Jeremías, ome'ẽ chupe la itrabajorã, pero avei he'i chupe che aime nendive. Ha interesante la, jaguerekóramo la referencia de la Biblia, pe letra A, ñandegueraha tres textos de la Biblia. Job 28, Génesis 28, Éxodo 3.12 y Josué 1.5. Jehová oipuru ko'ã misma palabra ome'ẽ hag̃ua ánimo isiervokuéra más de 1000 años atrás. En el caso de Jacob, en el caso de Moisés, en el caso de Josué. Así que ñande ikatu ñaĩ seguro que Jehová oĩta ñanendive ha'e ome'ẽramo ñandéve la, algún trabajo. El trabajo iñimportantevéva la predicación, pero dentro de la congregación oĩ heta mba'e ikatu jajapo. Ikatu ñakomenta porãseve en la reunión, jajaposeve revisita, ñaguereko la meta jajapove hag̃ua Jehová servicio. Entonces, aníkena ñanderesarái que Jehová avei he'i ñandéve che aĩ nendive. Péicha añetete, Belén. Bueno, y también comprobando que Jehová es un Dios celoso, el repudio que sentía hacia los israelitas que habían sido infieles y la manera en la que lo estaban haciendo, porque justamente habían abandonado a Jehová y habían cambiado su gloria por ídolos inertes, ¿no? Por toros que comen hierba, dice el texto. Así que, aunque las naciones paganas en el 2, 10 y 11 de Quitín Kedar incorporaban deidades de otros pueblos a su panteón, la idea de reemplazar por completo a los dioses nacionales era algo inaudito. Pero lo que había hecho Israel para Jehová era realmente aborrecible. Peichaite, jetu'ueterei. Anita Maldonado. Avei ohechauka ñandéve que como siervo de Dios ndajakyhyjéi porque Jeremíaspe oasegura akue Jehová aníke rekyhyje umi rehechávagui. Ha ñandéve avei ko kóa ko tiémpope avei he'i ñandéve aníke pekyhyje umi hénte ikangýva ohechaukáva okyhyjévagui. Ha entonces ñande avei ñamombarete a ñande rapichápe oĩva ñande ykére ikatu hag̃uáicha ñaaguanta ha jasegi adelante he'iháicha Jeremías no tengas miedo porque Jehová oĩ ñande ykére. Peichaite, eh? Oikóta katuete upéva, ajépa. Mario. Jeremías 2.13 dice, Jehová les dice, mi pueblo ha hecho dos cosas malas. Me han abandonado a mí, la fuente de agua viva, y se han excavado cisternas, cisternas rotas que no pueden retener agua. ¿Cómo fue que sucedió esto? Bueno, rechazaban la guía de Jehová. Entonces estaban rechazando las aguas vivas de Jehová y a su vez se aliaban con otras naciones, ¿no? Entonces esto era como si estuvieran, dice, guardando agua en cisternas rotas que no podían retener. Bueno, sufrieron la consecuencia, ¿no? Después del castigo. Esto lo hacía ver una atalaya que nosotros no tenemos que ser como los israelitas de ese tiempo que rechazaban las aguas vivas de Jehová. Hoy Jehová nos da mucha agua viva mediante su palabra inspirada, la Biblia. Entonces tenemos que aprovecharnos de eso, leerla, meditarla y poner en práctica todo lo que aprendemos. Peichaite, Mario, añetete upéva. Hemby ñande gueteri peteĩ último comentario. David. Hay ejemplo de Jeremías iporã de predicación, por ejemplo, porque en el 2.2 Jehová le dice que oho hag̃ua oanuncia Jerusalén y después dice, esto es lo que dice Jehová, versículo 4 he'i, oigan las palabras de Jehová, y versículo 5, esto es lo que dice Jehová. Upéva chemomandu'a que cada vez que jaha japredica, jaipuru va'erã Ñandejára ñe'ẽ, porque upéva la ikatu omomýi la gente o cambia hag̃ua. Ciertoite, David. Aguyje ndéve ha aguyje enterovéva peprepara porãiterei akue pene comentario. Amante avei ndéve Humberto. La verdad que emyakã porãiterei ave ko parte, ha péicha heta oroku'i jekomparti ko ñande lectura kostiaguágui. Ko'ág̃a jasegíta upe lectura bíblica, jajapysakáta pe lectura de Jeremías capítulo 3, versículo 14 al 25 peve. Ha jahejáta upearã ñande hermano Rafael Ríos Cargo-pe. Jehová he'i, Peju jeýna che rendápe, che ra'ykuéra pepu'ã va'ekue cherehe. Peẽ ningo che mba'e hína. Umi isarambi umi isarambi va'ekuépe che agueru jeýta. Peteĩva agueru jeýta peteĩ siudágui ha mokõi katu peteĩ trívugui. Ha che pogueru jeýta Siónpe. Ha che ame'ẽta peẽme pastór oikóva che aipotaháicha ha perdón, ha'ekuéra iñarandu ha imba'erechakuaáta oñantendévo penderehe. Jehová he'i, Upe tiémpope peẽ heta pene famíliata ha peñembohetavéta pehóvo. Peẽ ndapeikomo'ãvéima, perdón, peẽ ndapejemo'ãvéima Ñandejára Jehová Árka del Pákto. Peẽ ndapeikomo'ãvéima pepensa hese, pehechaga'u ni penemandu'a hese, ha ndapejapomo'ãvéima avei ótro hekovia. Upe tiémpope oje'éta Jerusalén ha'eha Jehová tróno, ha entéro nasión oñembyatýta Jerusalénpe ombotuicha hag̃ua Jehová réra upépe. Ha ha'ekuéra ndoikomo'ãvéima oñemohatã ha ojapo ikorasõ añoite he'íva. Upe tiémpope umi hénte oiko Judá ha Israel, Israélpe oikóta oñondive. Ha nórtegui oúta hikuái oñondive oiko, oiko hag̃ua pe yvy che ame'ẽ va'ekue erénsia pende túva ypykuépe. Ha che ha'e che py'apýpe, Che ningo pomoĩ che familiakuéra apytépe ha ame'ẽ peẽme pe yvy iporãvéva oĩva umi nasionkuéra apytépe. Ndaipóri voi ótro lugár iporãvéva. Ha apensa kuri peẽ pejetaha chéve, Nde ningo ore túva ha ndacherejamo'ãi araka'eve. Péro ipahápe peẽ chetraisiona. Pejapo peteĩ tembireko omoakãratĩ, perdón, omoakãratĩva iméname ha oho chugui. Peichaite ningo avei peẽ Israelgua pechetraisiona, he'i Jehová. Umi sérro perõme ahendu umi hénte Israelgua hasẽ soro ha ojahe'órõ oho haguére hikuái pe tape vaíre. Ha'ekuéra hesarái Ijára Jehovágui. Peju jeýna che rendápe, che ra'y kuéra pepu'ã va'ekue che rehe. Che amongueráta pene korasõ irrevéldeva. Ha ore añetehápe ro'éta, Ko'ápe roiméma, rojúma ne rendápe, pórke nde, Jehová ha'e ore Jára. Umi sérro ha montáñare roho rei rosapukái romomba'eguasúvo umi ótro dióspe. Añetehápe Ñandejára Jehová hína pe osalváva Israélpe. Ore mitã guive pe dios ndovaléivape mba'everã roguerahapa umi mba'e ore tuvakuéra ypykue omba'apo pohýi va'ekue okonsegi hag̃ua. Ha'ekuéra, perdón, ha oguerahapa chuguikuéra umi ijovecha ha ivakakuéra, ita'ýra ha itajyrakuéra. Rotĩ va'erã roñeñandu va'erã yvýre ha umi mba'e rojapo va'ekuére. Taoreaho'i umi mba'e vai oikóva orerehe, pórke ropeka Ñandejára Jehová kóntrape. Ore ha ore tuvakuéra Ore mitã guive ko'ag̃aite peve ore naoreñe'ẽrendúi Ñandejára Jehová. Gracias, Rafael. Péa ko nde parte ikatu haguére rejapo avei. Ha péa ko parte pe lección 12 ñambo'e porãve hag̃ua eñe'ẽ mborayhúpe, he'i ñandéve jave ko lección rembo'apóvape, ha he'i péicha, mba'épa he'ise eñe'ẽ va'erã nde py'aite guive ha ehechauka rejepy'apyha umi nerendúvare. He'i ajépa. Ha mba'éichapa ko lectura ajépa ñandepytyvõ, ajépa ikatu hag̃uáicha jahechauka la ñañe'ẽha ñande py'aite guive, ajépa. Mba'éichapa Jehová ombyasyeterei la ipuévlo, la isiérvo oñemomombyry haguére chuguikuéra, ajépa. Bueno, ha péva ko lectura ikatukuaa jajapo péicha, ajépa. He'i ñandéve punto uno he'i epensa va'erã umi nerendúvare, ajépa. Ha he'i ñandéve eprepara hag̃ua, eprepara hag̃ua ne korasõ, epensa va'erã mba'e provlémapa ombohovái hikuái umi nerendúva ha eñeha'ã eñeimagina mba'éichapa oñeñandu hikuái. Ajépa. Ha péicha ereko pe posibilida ajépa ikatu hag̃uáicha ko lectura rupive ohecha mba'éichapa Jehová ikatu hína oñeñandu káda uno oĩva ápe, péicha ha'e jajúramo ñañemomombyry mba'e chugui, ajépa. Ha pyahaguére ajépa iporã pe buena preparación, ajépa. Jahecha mba'éichapa Jehová, mba'épa ha'e oñandu, péicha ha'e ñañemombyrýramo chugui, Mba'éichapa ikatukuaa hína los hermanokuéra ohecha mba'éichapa avei Jehová oĩ hína ko'ã ko'ã situasiónpe. Así ke, péva ko lectura ikatukuaa jepa péicha jarrepasamievérõ michĩmi, jahechakuaa hína Jehová mba'éichapa oñeñandu. Ha upéi ola ikatukuaa romokyre'ỹ michĩmi, ikatu hag̃uáicha jepa ehechakuaamieve michĩmi mba'éichapa Jehová ha umi hermanokuéra ikatukuaa jepa oaprende Jehová ehémplogui péva ko párte. Así que, muchas gracias Rafael, ikatu haguére rejapo péicha avei. Ko'ág̃a jasegíta upe parte ñambo'e porãve hag̃ua. He'i ñañepyrũ hag̃ua ñañemongeta, japredika ogaha rupi. Eñemongeta rire álgo oiko ramóvare, Ekomparti pe ogajárandi peteĩ téxto bíblico ikatúva ointeresa chupe. Japysakáta Humberto ha Máximo. Hola, mba'éichapa? Che réra Máximo. Mba'éicha nde réra? Che réra Humberto. Humberto, ¿cómo va? Todo este día o, o estábamos invitando a todos los vecinos de la zona para entregarle peteĩ información bíblica, ¿no? Que he'i ikatúne piko ojehupyty la paz ko múndope. Mba'ére nde pensáva? A la verdad, péa peteĩ situación enterovéape oipy'apýva porque jahecha pe guerra oĩva amoite umi estadounidense, umi iraníndi, pero che sincero porãta ndéve oĩ peteĩ mba'e che preocupavéa hína, areko peteĩ che ra'y oikóva Paraguáipe ha hasy ha'e oiko hína ha la verdad que la guerra umía ndachepreocupa guasúi ko'ã ko momento. Muchas gracias por tu sinceridad, Humberto, y lo siento por todo lo que estás pasando. Me imagino que la distancia también debe complicar mucho más las cosas, pero ahora con lo que me estás contando, ou che akãme peteĩ esperanza orekóva la Biblia umi tapicha oĩva nde situación-pe. Ehechasẽve peteĩ texto bíblico en Isaías 33, 24. He'i, Ha ni peteĩ oikóva ko yvy ape ári nde'imo'ãvéima, che rasy hína. Umi hénte oikóvape ko yvýpe oñeperdonátama umi mba'e voi ojapo va'ekue. Ha la verdad ndaikuaái péa ko esperanza oĩha. Sí, la verdad que es muy linda la esperanza que da este pasaje. Y también te voy a dejar una tarjeta de contacto para que después puedas escanear con tu teléfono cuando estés más tranquilo, para ver nuestro sitio donde vas a ver mucha más información y, y qué dice la Biblia sobre toda esta información. Ha avei ajurese ndéve nde celular número para saber más adelante mba'érepa nde ra'y Paraguáipe cómo sigue, si te interesa para seguir en contacto. Sí, sí, ndaipóri problema. Ame'ẽta nde ha agradeceteínte ahí la ejepreocupa haguére hese. Dale, oímos. Gracias, mante avei Máximo, a Humberto avei, katu reemplazo hína, ajépa. Así que iporãiterei. Ha pépe ápe lección 2, 2 pe punto 5 pe oporohayhúva, he'i jajadapta umi héntere, ajépa. Jahecha mba'éichapa ajépa pe ko caso de Máximo ojeadapta ajépa. Ahora hati preparación, opredika hag̃ua ojeprepara, oñe'ẽséva aja umi guerra-re ha umícha. Pero sapy'ánte he'imaháicha ajépa ñandepreparaháicha hína jaju are guivéma, mba'éichapa ñañatendevé'arã umi hénte oñandúvare, opreokupávare chupe. Así que péicha jahecha porque he'i que oiméramo ra'e rejeprepara, he'i pero pe hénte, pe persona-pe ointeresave otra cosa, he'i eh, upéicha jave jakambiánte va'erã umi mba'e ja'eséva, ajépa, jajadauta. Ha tekotevẽ japyta upe ñande bosquejore, ñande akãme jarekóvape hína ajépa ha japredikase upéva katuete. Ani ñambohapese jey chupe upévape ñag̃uahẽ jey hag̃ua upe púntope. No, sino que jajadautánte arã ha upe hechaguéicha upe Isaías olee haguéicha, oservi chupe porque de hecho peteĩ texto omokyre'ỹtava chupe opátava hína pe mba'asy. Ajépa? Ha péicha jepi jahejáti esperanza pe persona-pe g̃uarã ha otra vuelta-pe ikatukuaa ñañemongeta jey upéva pe esperanza. Así que iporãiterei, gracias mante avei mokõivévape pejapo haguére péicha. Ko'ág̃a jaháta pe parte jajapo revisita, japredika ogaha rupi ha ojeofreséta peteĩ curso bíblico. Jajapysakáta ñande hermano Matías ha Héctor rehe. Héctor, mba'éichapa? Hola, Matías, mala parte. Tranquilopa. Tranquilopa. Qué calidad, gracias, ¿no? Siempre yo haguére atendí por ahí, tereí por hereje. Che apensa Héctor la última conversación ñamoguetó mi problema nde rehasakue umía. Areko este aguerúnde dos revistas ADB, ADB, no Miami. ¿Cómo calmar el estrés? La Biblia ñanepytyvõ jarekórõ problema emocional. Ajépa ndéve ko'ã pensamiento. Bueno, dale, gracias. Ah, sí, la verdad que siempre ahendu la Ñandejára ñe'ẽ cada que la persona ou oñe'ẽ chéve, pero muchas veces ndarekói tiempo porque heta che rembiapo, amba'apova'erã, añatenderã che familiare, ha sa'i adispone de tiempo, así que upéva la un poco la problema aguerekóva. No hay problema, Héctor. De hecho, lo agradecente y qué calidad este los tiempos pe oĩ haguére este kuimba'e peichagua responsable en la familia. Y ore pero yo lo compartí pensamiento a Ñandejáragui, pero a compartir debe peteĩ pensamiento en la Biblia, mba'érepa ore roju cada vez ha recompartí algo. Mira, mañana la Biblia, jareko che celular. Ejekamina 1 de Timoteo, capítulo 1, versículo 4. Yuhu. Primera Timoteo 1. 1 de Timoteo 2, 4. Sí, upépe he'i, Ha'e ningo oipota opaichagua persóna ojesalva ha oikuaa porã pe añetegua. Mira, iporãiterei ko texto había sido. Viste que pida la propósito Ñandejára entero vea. Nota ha'e ha'éva la situación, ha'e entero isalva oikuaa porã pe añetegua. Y la revista, las publicaciones media he'i ñandéve oreko pe propósito, ¿no? Y seguramente nde ko'ág̃a nde reche, por lo menos ndaikatúi jaguapy jaestudia'imi, ¿no? Pero por lo menos ahechaukase nde peteĩ video mbykýva ohechauka mba'éichapa rojapo peteĩ estudio bíblico. Emañami. Bueno. Opa. Mba'e repensa? Ha iporãiterei había sido ko video. Che apensa que peteĩ estudio bíblico ipukueterei va'erã había sido con 10, 20 minutos ikatu había sido aestudiar ra'e. Sí, viste que tranquilo, 10 minutos, una hora, depende de cada persona, el momento, lugar, ha ikatu ifamiliakuéra nde avei, ¿no? Así que bueno, en algún momento si nde reipotáramo, ndaipóri la problema. Bueno, oĩ tema, añemongetáta che rembirekóndi, aplantea chupe la péa ko tema ha ko sábado ijoápe acontestáta ndéve. Dale, dale, gracias Héctor. Y la bueno, la próxima vez que oisẽ ne rembirekó, ikatu ahí, che ajúta chemberekõ térã ñamba'e compartita avei. Gracias. Dale, no hay problema. Gracias avei mokõivévape pe presentahaguére avei ko parte péicha. Ha upe parte upe lección 8.3 pe oporohayhúva he'i ñandéve etantea diferentes métodos ajépa. Así que jahecha upe hermano ajépa noaceptaséiramo pya'e la estudio bíblico, jahecha mba'éichapa ajépa pe primer lugar pe texto bíblico mba'éichapa ajépa iñimportante ajépa que Jehová oñeinteresaha enterovetéare. Upépe ombohape'imíma chupe ajépa. Ha upe video katu oaclara porãiterei ñandéve mba'éichapa ikatukuaa hína jajapo ñande estudio bíblico. Upéva ha'e la punto jahupytyséva ajépa ha'ekuéra tohecha ha toñeme'ẽ en cuenta que ndaha'eiha peteĩ compromiso tuichaitereíva, sino que con 10, 15, 20 minutos ikatukuaáma ñaaprende heta mba'e Jehovágui. Así que iporãiterei, mokõivéva avei pejapo haguére péicha ñame'ẽ peẽme muchas gracias mante avei. Ko'ág̃a jasegíta pe jajapo discípulo eñemoketa nde estudiante no progresáivandi. Jahejáta ñande hermana Ani ha ñande hermana Ninfa ojapo hag̃ua ñande ko demostración. Hola Ninfa, avy'aitépa rotopa haguére. Ha ajukue apensa ajúvo ha ha avei rofelicitase porque apensa nderehe ku la ndevaletereíngo nde la eaprende pya'e rehóvo. Pero avei apensa hína aporandúvo ndéve peteĩ porandu. Ehasána Ani, eguapy. Pe porandu aporanduséva ndéve ningo ha'e che. Ivaletereíngo la ninfa ha aporanduse chupe mba'épa ojoko chupe hína oprogresave hag̃ua. Ha mba'épa che ikatu ajapo roayudave hag̃ua. Ha Ani, viste que la otra vez jastudia haguéichango che amombe'u voi ndéve kuri la ijetu'uha chéve, porque che areko che memby, areko avei trabajo ajapóva ha oipe'aiterei che la che tiempo ha ndaha'éi voi la ifacilpáva avei chéve. Rontende'imi upépe, porque ja, ñande la ñaaprendéva jahávo ko'ág̃a iñimportanteterei. Mba'érepa? Porque Ñandejára oikuave'ẽ ñandéve ikatu hag̃uáicha ñaaprende ko estudio rupive, ijetu'úramo jepe, porque mba'e la ñakonsegítava la japerseverávo, jajeforsáramo jajapo hag̃ua, oikóta ñandehegui iñamígo. Ha upéicharõ ñoite ikatúta avei jajapove la otra cosa, porque ha'e ome'ẽ ñandéve imbarete ikatu hag̃uáicha ñande ñakambia'imi jahávo. Ha upéva, upévare ha che ha'e ndéve ko'ã mba'e. Péro ko'ag̃aite ñande ñakumpli hína peteĩ téxto jaleemína la mba'érepa. Péva ha'e Proverbio 27, 6. Ikatúramo eleemi nde. 27, 6 sería. 27, 6. Ha upépe he'i, Peteĩ amigo verdadero ndekorrehíta oikuaáramo jepe nandegustaiha upéva, péro ne amígo katu neretũta, ne enemígo katu neretũta tódo el tiémpo. Mba'érepa jalee ko téxto, Ninfa? Ha ko'ápe ohechauka porã ñandéve ke peteĩ amigo verdadero he'i ke por más ke nañandegustáiramo la kósa he'i ñandéve, péro peteĩ ñane enemígo katu nañandekorrehimo'ãi jajeekivokáramo, síno ke ohejáta jajapo umi ivaíva. Upeichaite. Ha upévare, pévare che aipota repensa ko'ã mba'e ñande jastudiávare, pórke iñinteresanteterei ha ha'e opermitíta ñandéve ñakambiaimi jaha mbeguekatúpe, ajépa? Péro avei ha'e oikuaauka ñandéve mba'eichaitépa iñimportánte pe añetegua oĩva la Bíbliape. Ha jasegíta jastudia hag̃ua sapy'ánte ijetu'úramo jepe. Ha nde reháicha chéve, sapy'ánte la ijetu'uetereíramo hína ndajahechái la párte mba'e mba'épa jajapo va'erã, ajépa? Mba'épa nde repensa upépe? Y sí, ha uno que japo a tiempo, pero che na, Chéve ijetu'u voi ág̃a. Ndaha'éi voi la ifacilpáva la ajapo hag̃ua la tiempo la añemoĩ hag̃ua aestudia, pero ápe, por ejemplo, omyesakã porã avei que una parte he'i jajerure meméva'erã Ñandejárape, ñañembo'e chupe ha ikatu hag̃uáicha ñandeayuda, pero chéve ndaha'éi la ifácil. Ikatu releemi mba'épa ikatu jajapo peteĩ apóstol Pablo ojapo va'ekue peteĩ kongregasiónpe he'i kompletoitépe mba'épa ojapo va'erã sapy'ánte ijetu'úramo ha nosẽmbáirõ chupekuéra. Eleemína la he'íva Filipenses 2:13 pe erekóva. Sí, ha upépe he'i, Pórke Ñandejára ojapo umi mba'e ogustáva chupe ha penemombarete ikatu hag̃uáicha pereko pe deséo ha pe podér pejapo hag̃ua entéro mba'e chupe ogustáva. Ehechápa, upévare he'i ñandéve sapy'ánte ijetu'úra léntoramo ndéve restudia rejapo hag̃ua umi mba'e reaprendéva iporãitéva ko'ág̃a hína, ha'e ikatu nepytyvõ. Ha avei ikatu ome'ẽ ndéve pe mbarete oúva chugui. Rembohovái hag̃ua umi mba'e vai ñaafrontáva ko'ág̃a rupi. Ha ndépa mba'e repensa? Mba'e la ejapo meme va'erã? Ha ko'ápe he'iháicha ke ajerure meme va'erã Ñandejárape, osea ke añembo'e chupe ha ikatu hag̃uáicha che ayuda ha ijetu'u. Ijetu'u ajépa. Bueno, ha entonces mba'épa repensa nde? Eh, jaheja por un, un mes, aju jeýta jepi che sapy'amimi, pero ndajastudiamo'ãi. Péro upe ja ajúpe jale'imimíta jepi péicha ja jahasakuévo. Péro nde epensa eñeorganisa mejor umi rekóva ejapóvare, ikatu hag̃uáicha repensave ha mba'épa mba'épa nde repensa la nde estudiokuérare, la estudia va'ekuére, mba'épa rejapóta chupe. Bueno, ha upéicharamo si, ikatúta. Bueno, entonces pe semana oúvape aju jeýta ahecháta mba'épa mba'épa nde ojapo. Repensa jaheja'imírõ ñande estudio ko'ág̃a. Bueno, ani oĩetéma. Roha'arõ jeýta en otro momento upéicha. Dale. Gracias avei peẽme Ani ha Ninfa pejapo haguére ko parte iporãiterei. Ha pe lección 12.5 he'i pe libro Porohayhúva he'i ndojapóiramo mba'evéichagua cambio térã ndoprogresáiramo anivéntema reestudia hendive. Ajépa. Ha sapy'ánte jetu'uise ñandéve pe aja porque sapy'ánte okontesta porã ñandéve sakuaitépe, ontende. Péro he'iháicha avei ñandéve ko púntope he'i jajapo hag̃ua unos porandu he'i ojapo umi mba'e oaprendéva la Bíbliagui ñande mísmo ajépa kómo maéstro he'i oúpa rreunionhápe. He'i avei oiméramo oestudia heta tiémporema he'ímapa oservisiha kómo testígo de Jehová. Ñamoiporandu jaguerekóva ñande enkuénta ñaanalisa'i jahávo hína upe ñande estudiántepe ohasávo pe tiémpo ajépa. Ha'épe he'i ñande pe punto B he'i, Nde estudiánte noprogresáramo ikatu rejapo ko'ã mba'e he'i. Erekuaa chupe topensa mba'épa la ojokóva chupe o ojedesidi hag̃ua he'i oprogresave ohóvo. Ajépa. Chupéma ikatu ñaporandu. Ha he'i ke avei ke aguena porãnte jahecháma hag̃uáicha ikatukuaa jaexplika chupe. Mba'éguipa la ndajaestudia ndikatumo'ãvéi ndajasegi ajépa. Pórke sapy'ánte ikatukuaa japerde rei ñande tiémpo hína ndoprogresáiramo ajépa. Ha péicha jahecha haguéicha, jaexplika porã mediante téxto bíblico avei mba'éichapa obenefisiáta chupe hína la oprogresáramo ohóvo hese. Así ke iporãiterei, che hermanokuéra, che hermanakuéra. Muchas gracias mante avei pe'a ko pende parte pejapo haguére péicha. Ha enterovetéva peẽ che hermanokuéra, peñatende porãite haguére avei ha péicha enterovetéva ñañebeneficia pe ko parte. Ko'ág̃a jasegíta pe parte Jaiko cristiano teéicha. Ha poinvita enterovetévape che hermanokuéra, ikatúma guive ñañembo'ymi ha japurahéi hag̃uáicha pe purahéi número 76 ojetituláva Mba'éichapa eñeñandu. Ko'ág̃a jahecháta pe ko parte ñandepy'aguasúkena Jeremías ojapo haguéicha. Jahejáta ñande hermano Ismael Riveros kárgope. Ko'ág̃a ñaaprendéta ajápa ko Jeremías, upe Jehová péicha ojapo ñande enterovete, mitãkuérape guarã, pero ñande kakuaápe enterovete. Sa'ilente ko'ág̃a la mitã oĩ, pero ñakompartipáta oñondivepa. Ñepyrũ hag̃ua, jahecháta upe el video he'i Aprendékena Jehovágui amigokuéra ni Jeremías he'i. Ha he'i la ñande py'aguasúkena Jeremías ojapo haguéicha. Jahecha upe video. Péro che korasõme pe iñe'ẽ ha'ete voi tata rendy. Nde. Py'aguasúpe oñe'ẽ Jeremías. Ndépa reñe'ẽse avei Jehováre álgienpe, péro rekyhyje? Heta oĩ oñeñandúva upéicha. Proféta Jeremías jepe. Itiémpope, Ñandejára puévlo ojapo heta mba'e ivaietereíva. Upévare Jehová omondo Jeremíaspe he'ika hag̃ua chupekuéra anivéma hag̃ua ojapo upéva. Péro Jeremías he'i, Chéngo chemitãitereíti, pórke opensa ndaikatumo'ãiha ojapo la Jehová ojeruréva chupe. Jehová katu he'i chupe, Ani rekyhyje chuguikuéra, pórke che Jehová ha'e ndéve, Che aime nendive rosalva hag̃ua. Heta áñore, Jeremías ojerovia mbarete Jehováre. Ha py'aguasúpe oñe'ẽ, péro sapy'ánte ijetu'úkuri upéva. Kóa hína Pasjur, peteĩ saserdóte ndoipotáiva Jeremías oñe'ẽ Jehováre. Peteĩ pyhare orekomi chupe préso omonkyhyje hag̃ua chupe, ha osẽmo'ãite ijidéape. Jeremías haimete noñe'ẽvéi Jehováre. Péro ha'e ohayhueterei Jehovápe, ha'ete voi peteĩ tatarendy orekóva ikorasõme. Ha avei ohayhueterei umi héntepe. Ha'ekuéra ojapysaka jave hese, ha'e ovy'aiterei. Jehová amigokuéra ojerovia hese ha py'aguasúpe oñe'ẽ, Jeremías ojapo haguéicha. Elevéna ijistória ha ehecha mba'e ótra kósapa ombohovái ra'e. Eñeha'ãkena káda día eaprende álgo Jehová amigokuéragui. Mba'épa nde ere? Mba'éichapa Jeremíasgui oiko Jehová amígo? Mávapepa nde reñe'ẽse Jehováre? Mba'épa ikatu ere chupekuéra oiko hag̃ua chuguikuéra Jehová amígo? Interesante ajépa ko parte. Ha jarrepetiíta pe porandu he'i ñande pe videope avei, ikatu hag̃uáicha ñakomparti hendive. Mba'éicha, mba'éichapa Jeremíasgui oiko Jehová amígo? He'iháicha Jeremías 1, 6 al 8. Pepe, pepe, no. Jeremías tuvo miedo para hablar de Jehová, pero Jehová estuvo con él. Muy bien, upeichaite, no, porãiterei, sakuaitépe. Pepe, pepe, hermano Rafael. Jahecha jahecha pe video-pe aja ndaha'éi Jeremías la ohasa porãiterei aja, porque ojopy vaipaite chupe hikuái ajépa. Ha mba'e haimete he'i no noñe'ẽvéi Jehováre, pero upéi imaindu'a ajépa pe Jehová he'i akue chupe ajépa, che aiméta nendive ajépa. Entonces upévare he'i ha'ete umi tata rendy orekóva pe ikorasõpe he'i ajépa. Entonces upéva che chembo'e ajépa ña ñakopia hag̃ua chugui avei ñande Jeremías. Upeichaite, porãiterei, bueno, upeichaite. Pepe Humberto. Sí, algo iporãiterei ohechauka ñande Jeremíasgui jaleekuévongo de que a pesar de que ikuahu eh, peteĩ oñeordena chupe como sacerdote oraha hag̃ua, como profeta, perdón, oraha hag̃ua la Ñandejára ñe'ẽ y peteĩ ikuahueterei, peteĩ persona joven, pero eh, oreko peteĩ relación iporãitereíva Jehováre, upévare jahecha haguéicha pe videope, por más de que ohasa asy ha okyhyje ha'e, eh, oñe'ẽ Jehovágui, osẽ katuete, ojapo la mensaje, ome'ẽ la mensaje ome'ẽva'erã. Upeichaite porãiterei. Ha la segunda porandu he'i nde, mávapepa nde nde reñe'ẽse Jehováre? Upépe, Lenita. Me gustaría hablarles con valor a mis compañeros y a la señora. Upeichaite iporãiterei, Elina. Ah, upépe, hermanito. Jehová te ayuda, te valiente y a predicar. Muy bien, ahí está, upeichaite. Ah, jahata la último porandu he'i ñande. Mba'épepa ikatu ere peteĩ persona oiko hag̃ua chugui Jehová amigo? Último porandu. Eh, Gustavo. Porãite ajépa mba'éichapa pe Jeremías 1, 6 al 8 mba'éichapa Jehová ajépa ojeexpresa Jeremíaspe ajépa. Ha'e oĩtaha hendive ani hag̃ua ikyhyje. Oĩtaha Jehová acompañado en todo el tiempo ha ocuidátaha hese ajépa. Ha péva jaikuaa ajépa ñande rapichápe ajépa que Jehová ha'eha ti Dios iguenaitereíva, ñanderayhuetereíva ha umi momento ijetu'uhápe katuete ha'e oĩta ñanendive ha ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha ñaĩ porã ha javy'a hag̃ua cada uno personalmente. Upeichaite, Sangre, upeichaite. Eh, último comentario, ¿alguno? Pepe, hermana Aníbal Maldonado. Y como hizo Jeremías, nosotros también tenemos que estar preparados, a pesar de que él pasó un montón de cosas, ha'e ndoguevíri, sino ha'e osẽ jey upéi ha upépe ohechakuaa umi gente oikotevẽha Jehováre ha oñe'ẽ jeýnte. Ñande avei ñaime'arã preparado ikatu hag̃uáicha ñande avei ñadefende Jehovápe ñaime ñaimehápe. Upeichaite. Porãite pene comentario ha heta mba'e ñaaprendéta Jeremías ñañepyrũ upéva ko ára guive. Gracias, manda. Gracias avei ndéve Ismael, emoakã porãite havereve ko parte. Ko'ág̃a jaháta pe parte ñadefende ñande esperanza py'aguapýpe porãnte ha jarrespeta ñande rapichakuérape. Ejáta ñande hermano Gustavo cargo. Ko expresión ajépa de peime va'erã preparado pedefende hag̃ua, ajépa o okonverti chupe peteĩ lúchape, ha pe lúcha ñañedefende o ku ikatu jaiko vai aja. Ha mba'épa ñaikotevẽ ñande jadefende hag̃ua ñande esperanza? Py'aguasu. Ha upéva entero hermano pende pereko aja porque porque mediante pende py'aguasu aja ñasẽ japredika ha jaikuaaka Jehová reino. Pero jahechamína peteĩ texto rupive mba'éichapa ikatu ñande jadefende ñande esperanza py'aguapýpe ha con respeto. Mávapa oleese Primera de Pedro 3:15? Upépe hermana Cecilia. Upéva rangue, pembotuicha va'erã Crístope pende py'apýpe pende ruvicháramo, ha siémpre peime va'erã preparádo pedefende hag̃ua pende esperánsa oĩramo oporandúva peẽme hese. Péro pejapo va'erã upéva py'aguapýpe porãnte, ha perrespeta pende rapichakuérape pende py'aite guive. Gracias. Bueno, la, la pregunta la ojapóva, mba'e otra cualidad-pa iñimportante jahechauka ñadefende jave umi mba'e jagueroviáva? Upépe por Zoom oĩ Justina. No sé. Ñame'ẽta peteĩ hermana ápe del auditorio. Eh, Ninfa. Ha ko Primera de Pedro 3:15, por ejemplo, omyesakã porã he'i que eh, siempre iñimportante ajépa ñaĩ preparado jadefende hag̃ua eh, ñane esperanza. Ha pe otra parte avei eh, chéve chegusta he'ihápe pe opakoteo, pero pejapova'erã upéva py'aguapýpe porãnte ha pe ha perrespeta pende rapichakuérape pende py'aite guive. Eso es lo más importante que jahechauka pe respeto ñande ñame'ẽva ñande rapichápe ikatu jahecha jahechauka jahechaukakuévo hína pe ñande jambo'éva ha jaikuaaukaséva. Ko'ã jey. Eh, jahasa pe otro porandúpe, mba'érepa iñimportante ko'ã ko cualidad? Eh, amo hermano Ismael. Iñimportante porque upépe ajépa orrefleha pe Jehová cualidad upéicha ajépa pe ha'e enterovetépe orrespeta ha ikatu hag̃uáicha eh, pe ñe'ẽ rupive eh, jahechauka chupe que ha'e ohayhuha entero persona-pe ha upéva ñande jahechauka jahechauka chupe que jarrespetaha jahayhuha eh, la persona-pe upépe ohechaukáta que Jehová mba'eichaitépa avei ohayhu la gentekuérape. Ajépa. Eh, ápe hermano Matías. Avei porque predicación-pe ñande ikatu ja'e muchas cosas jepa, pero ndajarekórõ ko cualidad la gente no noguahẽi ikorasõme la pe mensaje. Entonces siempre ñañatende mba'éichapa ñarresponde lája, ñahendúvo lája ha péicha katu jahechauka avei que jarrespeta japredikávo la gente-pe. Ajépa, muy buen punto. Bueno, eh, jahechamína ko'ág̃a peteĩ video ha péa jahecháta la mba'éichapa eh, ikatu ko'ã aspecto ñande ayuda. Ha upéi, og̃uahẽiko peẽme la correo amondo akue ko este día. Jaháta aja? Ko este día ndarrevisái gueteri che correo. Mba'e reheguáiko? Ko este día ñasẽvoivéta hína. Jahapáta céntrope. Jaapoja hag̃uáicha pe marcha gay. Ha'e ndohomo'ãi. Mba'éreio? Irrelihión nopermitíri chupe. Akokuehe oho umi Testigo ógape ha oporandu chupekuéra. Ha he'i che hikuái peẽ ndapeapojaiha pe matrimonio gay. Cierto pio? Sí, cierto. Ore testigo de Jehová rorrespeta la Biblia he'íva pe matrimóniore, kuña ha kuimba'énte omendava'erãha ojuehe. Avei noroñentremetéi polítikare. Pende tavyeteínteko. Rontende, helikado'íko hína ko téma. Che membykuña oreko derécho olehívo, ha che apojáta chupe. Rontende, Marta. De hecho ke ore testigo de Jehová ropensa ke káda uno ikatuha olehi mba'éichapa oikóta, ha ndoroovligái avavépe opensa hag̃ua oréicha. Jaháta upéicharõ. Che ndoroovligamo'ãi repensa hag̃ua chéicha, ha chéko upéante aĩ la ajeruréva ndehegui. Ha no, ndahamo'ãi. Aháma che. Irene, obviamente che ndapensái la nde repensaháicha. Péro avaloraiterei mba'éichapa errespeta ne kompañerokuérape. Gracias. Jajotopáta ko'ẽrõ, penemandu'áke ág̃a viernes jarekotaha examen. Aníke peñembotavy hína. Ehendúpa hína Jorge. Ko este día ndeparticipaiete Olivia, irraro chéve la upéva. Legal. Ndarekoguasúinte ko mba'eve ha'eva'erã pe témare kuri. Péro reapoja aja umi géipe, la derécho orekóva hikuái. Eh, bueno, nde reikuaa porã che neñentremeteiha polítikape. Upéichante avei che nañentremetéi ko'ã mba'ére. Péro upéva ndaha'éi polítika, síno umi derécho umáno. Profesor, ha'e oĩ peteĩ religión iñextráñavape. Ndaha'éi hína nendie, Jorge. No, legal, nde nderejapóiramo la ha'ekuéra he'íva, ha'ekuéra ndocha'eiete voi nderehe. Claro que no, ore ndaha'éi upéicha. Che añe'ẽma akue umi testígondi. Chérõ g̃uarã napemboykéi avavépe. Si ha péichango. La Biblia he'i Ñandejára otrataha enterovépe peteĩchante. Upévare ore roñeha'ã avei rotrata péicha enterovépe. Oĩ porã. Upéicharõ pende apytépe oĩ avei gay, aja? No, ndaipóri. Péro ndaha'éi piko petratáva enterove peteĩchapánte. Nantendéi. Echa, ha'e voíma nde. Jorge. Bueno. Ndéiko ndehóima ra'e. Aháma. Peẽ ningo peje napemboykeiha avavépe, ha petrataha entérope peteĩcha. Mba'ére upéicharõ noĩri pende apytépe umi gay? Mba'ére pemboyke chupekuéra? Bueno, legalmente profesor. Che aikuaase avei kuri upéva. Bueno. Ha upéi? Bueno, añepyrũ ainvestiga la Biblia ha ahecha ke Ñandejára oaseptaha enterovévape, péro ndoaseptái umi mba'e vai ojejapóva. Ha mba'e he'ise upéva? Ke ndikatuiha oiko ndehegui peteĩ testígo oiméramo ejedroga o neviolénto, emonda. Umi mba'e Ñandejárape ndogustái ha ndoaseptái ojejapo umi mba'e. Ha umíva apytépe piko upéicharõ oike umi gay avei? Y si, ha'ekuéra avei. Ha avei rorrespetágui Ñandejára he'íva, ndoroguerekói rrelasión sexual romenda mboyve. Bueno, oĩ porã. Káda uno oikuaa mba'épa ojapóta. Che arrespetaiterei la nde epensáva. Péro chérõ g̃uarã pejeaktualisárõ. Olivia, Ha upéi? Legal piko la Biblia he'i umícha mba'e? Si, legal. Piko, algún día ehechakami ára che upéva. Claro que sí. Ja'e ja. Ya japóta la otra porandu ha después del video. Mba'éichapa ñanepytyvõ ko video jaexplika hag̃ua la ñapensáva umi téma helikado'ívare ha ñaofende'ỹre ñande avavépe? Eh, Maestro, no. Bueno, primera de Pedro 3:15 nos aconseja que a la hora de predicar, pejapo va'erã upéva py'aguapýpe porãnte ha perrespeta pende rapichakuérape pende py'aite guive. Y acá se ve claramente cómo lo pone en práctica la hermana del video, porque cuando el compañero he'i sin conocimiento, nde nderejapói la ha'ekuéra he'íva, ha'ekuéra ndochaiete voi nderehe. A este ataque tan violento, la hermana tranquilamente podría haber reaccionado de muy mala manera. Pero, sin embargo, nunca perdió la calma y expresó sus creencias con apacibilidad y respeto. Sí, la hermana Rafael. Sí, chéve che gusta que o responde mboyve, ha'ekuéra ojapo peteĩ pausaimi, no? Opensa porã la respuesta ha upéi oñe'ẽ. Ha umi respuesta no solamente le afectó al que la hacía, al que estaba quizás preguntando de mala manera, sino los que escuchaban alrededor también podían beneficiarse y de esa manera generar la curiosidad para saber más. Sí. Bueno, gracias, mante entero la pende buena preparación. Gracias, mante avei ndéve Gustavo. Péicha avei mokã ko parte ha iporãite umi enseñanza ñaguenohẽva ajépa. Ko'ág̃a jasegíta che hermanokuéra pe parte estudio bíblico congregación pegua. Así que ñañemokyre'ỹ enterovetévape ikatu hag̃uáicha ñakomenta ha ñanohẽ umi lección neporãva pe ko parte-gui, ajépa. Pe primera parte, pe lección 90, ojetitula Jesús omano Gólgotape. Así que jahecháta mba'éichapa mba'e mba'épa osucede Jesúsre ha japa mba'éichapa ha'e oaguanta ko'ã. Así que bueno, ya ñepyrũ hag̃ua pe ko parte, ñande hermano David ojejapo ojapóta ñandéve pe lectura. Así que jajapysakáta. Umi saserdóte oraha Jesúspe pe governadór Pilato rendápe. Upépe Pilato oporandu chupekuéra, Mba'e ivaíva piko ojapo ko kuimba'épe, ko kuimba'e? Ha'ekuéra he'i chupe, Ha'e oiko he'i ha'eha rréi. Pilato oporandu Jesúspe, Siérto piko nde hína umi judiokuéra rréi? Jesús he'i chupe, Che rréino ndaha'éi ko mundopegua. Upéi Pilato orahaka Jesúspe Herodes rendápe, ha'éva pe governadór de Galilea. Ikatu hag̃uáicha ohecha ndotopáipa álgo ojeakusa hag̃ua Jesúspe. Herodes ohechakuaa Jesús ndojapói hague mba'eve ivaíva, upévare orahaka jey chupe Pilato rendápe. Upémarõ Pilato he'i umi héntepe, Ni Herodes ni che ndorotopái mba'eve ivaíva ko kuimba'ére. Apoi jeýtamante chugui. Péro umi hénte osapukái ha he'i, Ejuka chupe! Ejuka chupe! Umi soldádo oiñupa Jesúspe harreadórpe, ohendu'y hese ha omboepoti chupe. Upéi omoĩ chupe hikuái peteĩ koróna ojejapóva ñuatĩgui ha oñembohory hese ha he'i, Mba'éichapa judiokuéra rréi? Upéi Pilato he'i jey umi héntepe, Che ndatopái ko kuimba'e ojapo hague mba'eve ivaíva. Péro ha'ekuéra osapukái ha he'i, Eklava chupe pe yvyráre! Upémarõ Pilato oentregántema Jesúspe ojuka hag̃ua chupe hikuái. Upéi oraha hikuái Jesúspe peteĩ lugár hérava Gólgota. Upépe ojeklava chupe peteĩ yvyráre ha upéi oñembo'y hese heseve hikuái pe yvyra. Jesús oñembo'e Jehovápe ha he'i, Che Ru, eperdonántena chupekuéra, ha'ekuéra niko ndoikuaái la ojapóva. Umi hénte oñembohory Jesúsre ha he'i chupe, Ndéramo añete Ñandejára Ra'y, eguejýna pe yvyrágui ha ejesalva. Peteĩva umi mba'e vai oapoha apoha oĩva hína Jesús ykére, he'i chupe, Nemandu'ákena cherehe ág̃a reime vove ne Rréinope. Jesús opromete chupe, Reiméta chendive pe paraísope. Pe ka'arúpe iñypytũmbaite tres óra rupi. Oĩ va'ekue Jesús disípulo opytáva oñembo'y ijypýpe ha hendivekuéra oĩ avei isy María. Jesús ojerure Juánpe oñangareko hag̃ua Maríare ha'erõguáicha isy. Omano mbotaitévo Jesús he'i, Oñekumplipaitéma. Upéi oñakãity ha omano. Upe moméntope oiko peteĩ terremóto tuichaitereíva, ha pe témplope pe kortína odividíva pe lugár Sánto ha pe Santísimo osoro mbytetépe. Upéi peteĩ soldádo rrománo osẽ he'i, Siérto ra'e la kóva ha'e Ñandejára Ra'y. Porãiterei. Ijapóta ko'ág̃a che hermanokuéra pe porandu, pe primera pregunta, he'íva, Mba'érepa Pilato oheja ojejuka Jesúspe? Gustavo. Porque ojepresionaiterei chupe ha umi hénte opresionaiterei rupi he'i ojuka jave umi hénte osapukaipa ha he'i ejuka, ejuka, ejuka chupe ha upéicha rupi la ha'e osede upévape petición. Upeichaite. David. Así, justamente Pilato peteĩ político. Ha umi político siempre opytase porã la hentekuéra. Upévare Marcos 15:15 he'i que Pilato opytase porãgui umi héntendi, Entonces, olibera Barrabás ha ojukauka Jesús. Upeichaite. Ha'ekuéra mba'e ohechara'e Jesúsre, jahecha haguéicha. Sí, Karen. Bueno, ha'ekuéra ohechakuaa ohechakuaa kuri ke pe ndaiporiha mba'eve ivaíva Jesús rehe. Peichaite. Así que, sí, Matías, por favor. A Pilato iletrado osẽ, ¿no? Porque omondó Herodes, todo gobernador, ohecha si orekó alguna causa de culpa, ha he'i que ndorekói ni una culpa ha mokõivéva he'i, ¿no? Pero Pilato más allá he'i que el relato del versículo 22 de Mateo 27 he'i que ipójo he'i, ¿no? En el sentido que ha'e ndaha'érõ culpable, pero la gente rondépe, pero a la vista Ñandejára ha'e que este, ohecha la iconciencia, rohíma haguéicha avei ha'e ohayhuve la icargo, ha péicha ha'e oreko un gran juicio avei. Peichaite. Ko'ág̃a jajapóta pe segunda pregunta he'íva. Mba'éichapa Jesús ohechauka va'ekue ojepy'apyha ótrore? Jahechávo en el caso ajépa he'ívo ajépa umi omaltratávare chupe coronamína chupe, chupekuéra ndoikuaái la ojapóva, oenkargávo isýpe, ajépa opyta hag̃uáicha ocuida hag̃ua hese. Mario, por favor. Claro, como vos decías, se preocupaba por la mamá y eso que él ya estaba sufriendo una muerte muy dolorosa, muy atroz, ¿no? Y al saber en parte que sus medios hermanos todavía no tenían fe en él, no ponían fe en él, entonces le dice a su amigo Juan que se encargara de su mamá, ¿no? O sea, cuando ya se estaba muriendo, se preocupaba por la madre, entonces le encargó a Juan que se la cuidara. Peichaite. Juan. A che personalmente che gusta kóva ko parte, ¿no? Siempre me sorprende mucho. Jesús oñembo'e Jehovápe ha he'i, Che Ru, eperdonántena chupekuéra ha'ekuéra ningo ndoikuaái la ojapóva. Entonces Jesús demostró su perfección hasta el último momento. Él en vez de estar sufriendo por su dolor, quizás enojándose con los que le estaba haciendo, empatizó totalmente con ellos, se compadeció y le pidió a Dios que no se enojara con ellos, porque no tenía la culpa. Peichaite. Ha upe oĩvo umi malhechor-kuéra mbytépe omano potaite hasy. Rafael. Ha jahechakuaa jeva Jesús mba'eichaitépa ipy'a porã ja'e chupe, ja ndorekói pe py'aro ajépa ja'éva ñande ñane ñe'ẽme. Jahecha jeva che che llama la atención pe oĩva pe ikótare aja mba'éichapa he'i chupe ajépa. He'i chupe pe peteĩva mba'e vai apoha he'i Jesús oĩva hína Jesús ykére he'i chupe he'i nemandu'ákena cherehe reime vove ne rréinope. Entonces jahecha ajépa pe mba'e vai apoha jepe mba'éichapa ajépa oñeme'ẽ en cuenta pe Jesús ajépa mba'éicha ndaha'e ndorekoiha mba'eve chagua error ja'e chupe ajépa ha mba'éichapa oreko ai fe ajépa ha'e en el último momento ahí oĩ ha mba'éichapa ajépa en vez de ha'e ipochy avei he'i Jesúspe aime ha Jesús ahí opromete chupe ajépa mba'éichapa Jesús imba'e porã ajépa jahechapa. Peichaite. Mba'eichakua esperanza por el momento aja pejetu'úva. Ismael. Ha upéva ohechauka porã ña Segundo Corintios 1:20. Ajépa, porque entéro mba'e Ñandejára opromete oñekumpli Jesús rupive. Ha upépe ha'e umi mba'e ojapo aja, ojapo Jehová rehehápe ajépa. Ha'e omano hetaiterei osufri, péro oñeñembo'e chupe ha he'i Jehovápe ke oñatendemi hag̃ua operdonami hag̃ua chupekuéra. Entéro mba'e ko'ã ha pépe péa ajépa ñanemopensa ko Segundo Corintios 1:20 ajépa ke ha'e. Ko'ag̃aitépe héra rupive oñekumplipaite Jehová ñe'ẽ. Peichaite. Así que ojerecalca porã pe ko punta vai ajépa, oñe'ẽva pe segunda de los Corintios ajépa. Ko'ág̃a che hermano-kuéra, mba'épa ñande ñaaprende pe ko lección-gui? Jahecha mba'éichapa Pilato umi akásope ajépa, mba'épa ombotyryry chupekuéra, katu oiko ñanderehe hína avei ajépa. Belén. Y justamente un caso para no copiar, ¿no? Estuvimos hablando toda la reunión de la valentía Pilato no fue valiente, no pudo contra la muchedumbre, contra la chusma, y realmente se dejó vencer. Así que un ejemplo para no copiar, porque nosotros debemos ser valientes a pesar de que haya oposición. Peichaite. Héctor. Bueno, Jesús oiko aja peteĩ injusticia, ha'e ndaha'éiramo jepe culpable mba'ete ivaívare, ojehusga chupe, ojejuka hag̃ua chupe, por más que ha'e nomerecéi upéva. Ñande kásope avei ikatu oiko ñanderehe upéva, ha Jesús peteĩ ejemplo, mejor ejemplo ikatu ñande jasegi ha avei los hermanos Ko'ág̃a katu oenfrenta hína situaciones ijetu'úva ko yvy tuichakuére, umi oñeencarceláva Rusia ha heta henda rupi umi hermano ohechuka la el ejemplo de Jesús, mba'éichapa ogueropu'aka hikuái pe situación ijetu'úva. Péichai. Iporãiterei péa ko lección ñaaprendéva ajépa, la lección de perdón avei ajépa. Así que, sí, David. Nos mandó avei la ejemplo de Jesús, jaestudia va'ekue fin de semana, pe cualidad ñane entendido. Ha'e upéva oipytyvõ chupe operdona hag̃ua la umi ojukáva chupe, opensa hag̃ua la isýre, ha umícha ajépa iñimportante ko cualidad ñande avei ñañeha'ã jakopia. Peichaite. Jasegíta ko'ág̃a pe pe lección 91, ikatúramo jahechami hag̃ua avei Jesús ko'ág̃a jahecha oikove jey. Pe parte. Jesús omano rire, peteĩ kuimba'e ipláta hetáva hérava José, ojerure permíso Pilátope omboguejy hag̃ua Jesús retekue pe yvyrágui. Upéi Jesús olia Jesús retekue umi téla de líno iporãvape, omoĩ hese umi mba'e hyakuã asýva ha omoĩ chupe peteĩ sepultúra pyahúpe. Ha'e omanda oñemboty hag̃ua pe sepultúra entráda peteĩ ita guasúpe. Umi saserdóte oho Pilato rendápe ha he'i chupe, Rokyhyje Jesús disipulokuéra omondárõ g̃uarã ág̃a hetekue omondárõ g̃uarã ág̃a hetekue ha upe oiko he'i upérupi ha'e oikove jey hague. Upémarõ Pilato he'i chupekuéra, Peasegura porã pe sepultúra entráda ha pemoĩ guárdia ovihila hag̃ua upépe. Tres día rire, unos kuánto kuña oho pyharevete pe sepultúrape ha otopa ojepe'a hague pe ita ombotýva pe sepultúra entráda. Pe sepultúra ryepýpe katu oĩ peteĩ ánhel. Pe ánhel he'i chupekuéra, Ani pekyhyje, Jesús oikove jeýma. Tapeho peje idisipulokuérape oho hag̃ua Galiléape ojotopa hag̃ua hendive upépe. María Magdalena odipara oho Pedro ha Juan rendápe ha he'i chupekuéra, Jesús retekue ojegueraha pe sepultúragui. Upévo, Pedro ha Juan odipara oho pe sepultúra oĩháme ha ohechávo ndaiporiveimaha Jesús retekue, oho jeýnte hikuái hógape. María oho jey pe sepultúra oĩháme ha upépe ohecha mokõi ánhelpe ha he'i chupekuéra, Ndaikuaái ningo moõpa ojegueraha Jesúspe. Upéi ohecha peteĩ kuimba'épe ha oimo'ã ha'eha pe hardinhéro. Upémarõ he'i chupe, Karai, eremíntena chéve moõpa remoĩ Jesús retekue. Pe kuimba'e he'i chupe, María. Ha upépe ha'e opilla upe kuimba'e ha'eha Jesús ha he'i chupe, Mbo'ehára! Ha oañuã chupe. Jesús he'i Maríape, Eho emombe'u che ermanokuérape che recha hague. María odipara voi oho omombe'u umi disípulope ohecha hague Jesúspe. Tardemie upe díape, mokõi disípulo oho hína kuri Jerusaléngui Emaúspe. Upéi peteĩ kuimba'e oñemboja ha oguata oho hendivekuéra ha oporandu chupekuéra mba'érehepa oñeñe'ẽ hína hikuái. Ha'ekuéra he'i chupe, Ndereikuaái piko la oiko va'ekue? Ojapo tres día umi saserdóte ojukauka hague Jesúspe ha ko'ág̃a oĩ unos kuánto kuña he'íva ha'e oikove jeýta, oikove jeýmaha. Pe kuimba'e oporandu chupekuéra, Peẽ piko ndapegueroviái mba'e mba'e umi proféta oskrivi va'ekue? Ha'ekuéra ningo oeskrivi va'ekue pe Cristo omano va'erãha ha upéi oikove jeýtaha. Upéi pe kuimba'e osegi oexplika chupekuéra heta mba'e Ñandejára Ñe'ẽgui. Og̃uahẽvo hikuái Emaúspe, umi mokõi disípulo ojerure pe kuimba'épe opyta hag̃ua hendivekuéra. Upéi, osenáta jave hikuái, ojerure chupe oñembo'e hag̃ua pe pan rehe. Upépe umi disípulo ohechakuaa pe kuimba'e ha'eha Jesús. Upe javete Jesús odesaparese. Umi mokõi disípulo odipara oho Jerusalénpe. Og̃uahẽvo hikuái pe óga oĩháme umi apóstol, omombe'upaite chupekuéra la oiko va'ekue. Ha'ekuéra oĩ aja pe óga ryepýpe, Jesús ojeaparese chupekuéra. Ñepyrũrã umi apóstol ndoroviaséi ha'eha Jesús. Péro ha'e he'i chupekuéra, Pemañántena che póre ha pepoko cherehe pehecha hag̃ua che ha'eha Jesús. Umi proféta ningo oeskrivi va'ekue voi pe Cristo opu'ãtaha umi omanóva apytégui. Gracias mante David la nde lectura iporãiterei. Ko'ág̃a jajapo jeýta pe porandu ko'ã péa ko párrafo porã ko'ã pe primero he'íva mba'épa oiko unos kuánto kuña ohórõ guare ohecha Jesús sepultúra. Jaguereko ajépa reflejado upéva pe relato, Mateo 28, 1 al 5. Ajépa, jaleí porque ofaltamos de tiempo. Humberto. Sí, pépe ojehecha justamente pe ta'angápe, mba'éichapa eh, otopa hikuái oĩma abierto pe oñeñotỹ hague ha avei eh, inandíha. O sea que tuicha ojepy'apy ha'ekuéra. Upéi jahechave hína mba'éichapa oĩ peteĩ eh, he'íva chupekuéra peteĩ ángel, ani pekyhyjéti porque noĩvéima ápe, he'i chupe, opu'ãma kuri ha pemombe'u umi idiscipulokuérape. Péichaite. Oĩ porãiterei. Mba'épa oiko mokõi Jesús disípulo ohórõ guare Emaúspe? Segunda pregunta. Sí, Jael, por favor. Ha'ekuéra otopa peteĩ kuimba'e, ha'e oguata oho hendivekuéra ha oñepyrũ oporandu chupekuéra mba'épa la oñehína. Ha upéi oñepyrũ oexplika porã umi profecía oñekumpli hína Jesucrístore. Así que ha'ekuéra, aunque ndoikuaái porã, he'i que oñeinteresaiterei la conversación ha oinvita chupe, chupe osena hag̃ua, ha upépe oje, oñeme'ẽ en cuenta que ha'eha Jesús. Peichaite. Ajépa iñinteresante ajépa mba'éichapa oñeme'ẽ en cuenta hikuái ko pártepe. Así que, segundo pe Juan capítulo 14 ha 6, mba'épa oleese ñandéve upéva? 14 versículo 6. Juan. He'i, Jesús okontesta, Che hína pe tape, pe añetegua ha pe oporomoingovéva. Che rupive añoite ikatu oñeguahẽ pe Túa rendápe. Peichaite. Mba'épa ñanohẽ péa ko téxtogui jarrelacionáva avei péa ko ko ñande lección-re? Ani? Ha Jesús oikuaauka ha ha'e oguapy ohechauka hag̃ua mba'épa la Itúa propósito, pórke ha'e che rupive pe añetegua jaikuaa porãta, pórke ha'e hína la el camino ohechukáva ñandéve jaikove hag̃ua, jaikuaa hag̃ua Itúape ha ñamomba'e hag̃ua chupe. Peichaite. Muy bien, señor. Así que, ko'ág̃a mba'e lección ñanohẽ péa ko relato-gui? Ajépa. Mba'e ñaaprende Jehovágui? Jahecha Jesús ojejuka ha oñemoingove jey. Mba'épa ñaaprende péagui? Humberto? Si añetehápe jahecha la mborayhu oreko'akue Jehová, pórke ha'e oheja pe ita'ýrape ome'ẽ pe sakrifísio, mba'éichapa avei Jesús mborayhúpe ojapo pe sakrifísio ha oaguanta mba'éichapa ojehova'api chupe, eh, impasable la mba'e osufri va'ekue como humano eh, perfecto oĩ va'ekue ha oñemantene hague fiel hasta lo último. Ha ohechaka ñandéve avei kóa ko relato de que opa mba'e eh, ñag̃uahẽ hag̃ua Jehová renondépe, kóa ko sacrificio rupive ndaipóri otro intermediario. Peichaite. Eh, Marianela, por favor. Muy interesante lo que hizo Jesús con sus discípulos, ¿no? Cuando los encontró en el camino. Menciona el relato que ellos estaban tristes, ¿no? Pero al recordar las profecías que se habían cumplido en Jesús, esto lo animó, ¿no? Entonces me hizo pensar que cuando tenga sentimientos quizás de tristeza, pueda recordar también mi esperanza, va a fortalecerme al igual que hizo con los discípulos Jesús. Peichaite. Mba'éicha pe profecía mismo oñe'ẽpe ajépa Jesús, mba'éicha umi profecía-kuéra omokyre'ỹ ajépa upe umi idiscípulo-kuérape ajépa. Eh, por favor, Matías, comentase. Ya aprendí mokõi siervo avei que nunca es tarde que siempre jahechauka hag̃ua pe py'aguasu. Por ejemplo, pe caso de José de Arimatea, que un hombre respetado, oreko hetaiterei plata, que al principio no representaba, pero ojerure permiso Pilatope, este, ojapo cosa iporãva el entierro de Jesús. Ha pe otro es Nicodemo, que también oho a la noche ostudia hag̃ua Jesúsndi, ¿no? Pero ko'ág̃a si ha'ekuéra oñearma de valor. Entonces upéva omomýi pe amor, pe mborayhu orekóva Jesús rehe ha Jehová. Y péicha avei ñande ko tiémpope siempre, aunque oĩ una clase de temor, pe pe py'aguasu, pe amor jaguerekóva Jehová, Jesús ha pe prójimo ñanepytyvõta ñañe'ẽ hag̃ua Jehováre. Peichaite. Jael, último comentario. En el caso de Jesús, umi Pilato ha umi soldado ojeasegurase pono orresucita, pero upéva no dependéi upéva hesekuéra, ¿no? Sino que Jehová. Ja, la gran tribulación también, nosotros podemos tener la plena confianza de que taha'e ha'éva la oikóva, Jehová ikatu ñanepytyvõ, ¿no? Sea que estemos en un pozo profundo o en encerrados en una cárcel. Así que ikatu jaguereko la esperanza. Peichaite. Iporãite che hermano-kuéra. Lección neporãva ñanohẽ ko'ã lección-gui ha ko'ã mokõigui entre 90 ha 91. Ñanemokyre'ỹ ha ñanemombarete añetéva, ajépa. Así que che hermano-kuéra, péicha ñamohu'ã jahávo ñande aty ko este día-gua. Pero jaguereko gueteri unas preguntitas. ¿Eh? Mba'épa peẽme pendegusta? Mba'épa peẽme ikatukuaa peje, bueno, che amoĩse en práctica kóa ko mba'e ko semánape o asegise ajapo ohóvo péa ko mba'e aprendéva. Ikatukuaa pekomenta che hermano-kuéra. Ismael. Para todo lo tuyo ya ko'ag̃aitépe jahecháma Jesús ndokyhyjéi ajépa, ha'e siempre ojepy'apy la gente. Ha Jehová upéicha ojepy'apy ñanderehe ndoipotái jakyhyje aja Jeremías iñepyrũ pe libro iporã ajépa ikatu hag̃uáicha ñaanalisa mba'eichaitépa Jehová ñanepytyvõta entéro sentido-pe ani hag̃ua jakyhyjéta. Peichaite. Así que, Ani. Por favor. Avei Jesús ohechauka ñandéve peteĩ ejemplo iporãitereíva. Ha'e umi hénte iñaña va'ekue hendivekuéra, hendive, ha'e he'i itúape onkarga ani hag̃ua opena hese pórke ndoikuaái la ojapóva hikuái. Ñande avei ko múndo añápe sapy'ánte ndaija'éi ñanderehe, péro ñande ndajadevolvéi arã mal por mal, sino más bien jadevolve arã mal por el bien. Ikatu hag̃uáicha ñande jaidentifika ñaimeha Jesús renondépe. Muy. Iporãitei che hermano-kuéra pende comentario ha ñane reunión avei ko este día-gua. Iporãitei. Gracias mante enterovetéape pe participami haguére. Bueno, jareko peteĩ anuncio mbykymi che hermano-kuéra que o ko semana, ko sábado oúva guive ñande reunión jarekóva jepi a las 7 de la tarde, ka'arupytũ, jaguerekóta ko'ág̃a 6:30. Así que, ñañemokyre'ỹ enterovete hermano-kuéra ndoúiva péicha jarekórõ contacto hendivekuéra, jajoavisa hag̃ua jahávo igualmente ajépa javisakuaa avei en el grupo cada uno jahávo que jarekotaha en vez de las 7 a las 6:30 de la tarde. Así que péa ha'e la anuncio che hermano-kuéra. Muy bien. Ko'ág̃a poinvita enterovetévape ikatúma guive ñañembo'ymi japurahéi hag̃ua pe purahéi número 18. Jaagradece Jesús sacrificio-re. Upéi katu ñane hermano Humberto ojapóta ñandéve pe ñembo'e. Jehová nde ore Ru reĩva yvágape, ndaipóri ótro ndeichagua ore Jára, roñemboja ne rendápe kóa ko ñembo'e rupive ha rojure ndéve pene bendición oĩ hag̃ua ore ári, káda ermáno oĩva koestedía presente ápe, ha avei umi ndaikatúi va'ekue ou Jehová pórke ohasa asy hína. Ore rovasákena, ore vendesi, emombarete chupekuéra, oĩ heta ore ermáno kóa ko kongregasiónpe nahesãiva, ohasa asýva hína de salud, Jehová, emombarete chupekuéra. Avei umi ohasa asýva hína en sentido espiritual, Jehová avei emombarete chupekuéra opa isituasión. Ore rovasákena kóa ko semána rohóva hína Jehová ha rojapose ne voluntad, ikatu hag̃uáicha opa ára rotoma decisiones importanteva orebeneficiáva ha avei omomba'eguasúva pende réra, Jehová. Ore mombaretékena ikatu hag̃uáicha ko ã ejemplo koestedía rohecha va'ekue ndokyhyjéi Jehová ojapo hag̃ua ne voluntad, upeichagua jerovia rorekose ha siempre Jehová roikuaakase enterovévape ore roserviha peteĩ Ñandejára teetéva Jehová ha osolusionátava opa problema ojopy'asýva ko múndope ha umi hénte ndohecháiva solusión, Jehová. Avei oremandu'a opa ore ermáno oĩva ko múndo jerére, avei ohasa asýva hína por problemas bélicos, Jehová, problema de salud, ha pórke heta oĩva préso, Jehová ojapógui ne volunta, emombarete chupekuéra. Oreperdonákena pórke heta vése rojavy, pórke Adán ra'yre ha péicha rojeekivoka constantemente. Ha ore Rréi Jesucristo rupive romog̃uahẽ ndéve kóa ko ñembo'e ha ro'e ndéve taupéicha.